Asosiasaun Jornalista Timor-Leste selebra aniversáriu ba dala 22, ho tema Independénsia Editoriál iha kontestu eleisaun ho feto iha karreira. Serimónia selebrasaun aniversáriu AJTL ne'e hala'o iha salaun Hotel Luz Clarita Dili, loron 22 fulan Dezembru tinan 2021. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres, iha nia entrevista, husu ba membru AJTL no jornalista sira atu kaer vizaun no misaun jerál AJTL nian, ne'ebé tinan 22 liubá, fundadór sira tau hanesan moto ida hodi kombate intervensaun polítika, ekonómika iha sala redasaun. Fó hanoin fila fali de'it ba membru AJTL sira, kolega jornalista ne'ebé iha AJTL. Saida maka tinan 22 liubá, fundadór sira ne'ebé ha'u mós halo parte iha Hotel Novo Turismo, tau hanesan misaun ka vizaun jerál AJTL nian, kombate intervensaun polítika, intervensaun ekonómika iha sala redasaun. Entaun, ida-ne'e maka fuan husi independénsia editoriál. Bainhira jornalista hatene, evita ema seluk nia intervensaun ba ninia servisu, ninia independénsia, ida-ne'e maka ha'u hanoin sai hanesan xave ba independénsia editoriál. Portantu, ida-ne'e maka ha'u sei fahe ho kolega sira, portantu, la'ós buat foun, tanba tinan 22 liubá, ema sira ne'ebé harii AJTL ne'e tau kedas ona katak luta ba liberdade de imprensa, depois luta kontra intervensaun ekonómika, intervensaun polítika ba sala redasaun. Entretantu, Prezidente Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, Zevónia Vieira, espera tinan oin iha kompromisu kle'an hodi luta ba liberdade imprensa no espresaun, sai jornalista kualidade hodi halo mudansa ba rai ida-ne'e no fó espasu ne'ebé luan ba kbiit-laek sira. Reportajen Dirce da Cruz, Juliana Ranahi, Justino Araújo, Televizaun Timor Post. Timor.